نموذجية لأسئلة الأحياء متميزين 2022 الدور الأول. نجي على أول سؤال: justify and explain the following facts. أول شي، cross pollination is more important than or from self pollination. ال cross أهم من ال self، ليش؟ الجواب: because the fruits are bigger in size, get a lot بين قوسين more and good quality products. تعليل هذا السؤال. Number two, epidermis regulates gas exchange in a plant. بسيط، because it has pairs of guarding cells. عنده زوج من شنو؟ خلايا ال guarding cells على السطح مالته. زين، النقطة الثالثة، amoeba has contracted vacuole. Okay، الخلايا الحجرة المتقلصة، ليش عندها؟ To drain cells from surplus water and dissolved waste. طيب. النقطة الرابعة، spongy bone contains vacant spaces. ليش عنده vacant spaces؟ Because the bone lamellae in spongy bone are not arranged as in the compact bone. They form irregular trabeculae which ramify and meet again, forming vacant spaces occupied with bone marrow. النقطة الخامسة، the division of adult neurons is rare. انقسام بالخلايا العصبية نادر جدا، ليش؟ السبب: because neurons specialized in a definitive way، متخصصة بطريقة معينة، تمام. Some wear stigma covered by sticky liquid. ال stigma اللي بالنبات، ليش بيها ال sticky liquid؟ To facilitate the sticking of the pollens to it. تقدر تحفظ، هو السؤال يعطيك ليش بيها sticky liquid، على مود شو؟ تسهل ال sticking of the pollens on it. يعني نفس الكلمة تقدر تحفظها بهاي الطريقة. نجي على ال B، قايل draw with labeling، ارسم مع تأشير ال fruit structure وال phloem tissue. نجي نشوف، طبعا هذا هو مال ال seed اللي هي قايل عليه fruit structure، تمام. هذا هو ال fruit structure. اول شي عندنا ال seed اللي هي بالنص، تمام، endocarp، بعدين ال mesocarp، واخر شي ال exocarp. واضح جدا، بسيط. نجي على ال phloem tissue. هذا اول شي من ترسم لازم ورا ما تخلص تأشر، لان هو قايل with labeling. زين، sieve tube element عندنا وال companion cell، اكو lateral sieve tube وال lateral، لحظة، lateral sieve area هنا، okay، lateral sieve area، وبالاخير sieve tube plate، واكتب اسم الرسم بالاخير phloem tissue، مثل ما مكتوب بالاجوبة النموذجية. زين، نجي على السؤال اللي بعده اللي هو ال C: what is the components of the mature egg؟ يعني هي what are the components of the mature egg؟ اللي نشوف بعد الجواب النموذجي: mature embryo sac covered by membrane, nucellus and funiculus. نقط، يعني واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، وتكتب كل واحد، سهل. نجي على الورا، سؤال ثاني. نجي أول شي قايل لي the cell، طبعا هذا فراغات، the cell wall of blue green algae are surrounded by. هذا موجود ببداية الفصل، gelatin membrane. بيش محاط؟ ب gelatin membrane. نرجع النقطة الثانية، قايل لي during mating in a frog, the first finger in male expanded to form بالضفدع، بالتكاثر مال الضفدع، شي يكون لي؟ Nuptial bud, nuptial bud. النقطة اللي بعدها قايل لي فراغ، it's represent the intercellular substances of blood tissue. الخلايا البينية مال الدم اللي هو ال blood plasma, blood plasma. النقطة الرابعة، black bread mold belong to. which contain about 1050 types of fungi. Zygomycota على ما أتذكر، نشوفه، ايه، Zygomycota. نجي على النقطة ال 5، okay. The cell distension and then rupture if put، هاي مال hyper وال hypotonic solution. طبعا راح يصير hypotonic solution، ما دام قال distension و rupture، hypo. النقطة السادسة: the parenchyma cells which contain chloroplasts are called. Chlorenchyma، وينها وينها؟ هاي chlorenchyma. طبعا هن ست نقاط واحنا نختار فقط خمسة. نجي على السؤال ال B مال السؤال الثاني، okay. What is the location for each of the following؟ يريد الموقع مال ال structures اللي هي ال acrosome، ال kinetosome، ال seminal vesicle in frog، centromere، ال mucoid connective tissue، وال reticular fibers. طيب، نشوف عندنا ال acrosome at the front part of the head cover of the sperm. زين، ال kinetosome at the base of the cilium and the flagellum in cells which contain cilium or flagella. A seminal vesicle in a frog at the back part of the vas deferens. ال centromere on the acrosome. احنا اكو ممكن جوابين، فبالجواب النموذجي كاتبين or، يعني ممكن يجاوب الطالب هذه الإجابة أو هذه الإجابة اللي هي connects بين قوسين attached two sister chromatids. زين، نجي على ال structure الخامس اللي هو ال mucoid connective tissue، هذا موجود بال umbilical cord. ال reticular fibers موجودة بال lymphatic nodes، وهمنا هما ستة ونختار فقط خمسة. السؤال اللي بعده: explain asexual reproduction in Euglena. Asexual reproduction in Euglena. زين، هذا قصير، okay. Asexual reproduction in Euglena: Euglena reproduced by elongated binary fission, and this division happens in free swimming stage and encysted stages as follows: the nucleus divides by mitotic division to form additional flagellated protists. The cytoplasm divides laterally and gradually until the two parts get separated completely to form two new organisms. Okay. السؤال الثالث: define the following: ال neuroglia، crossing over، ال Cowper's glands، ال chondromucin، and ال prophage. بالنسبة لل neuroglia, it is a cell of the nervous tissue that does not perform a nervous function. They form the largest part of the nervous tissue. They constitute 1 to 50 of the tissue. Each neuron has 50 cell counterparts of the neuroglia. They occupy more than half of the brain volume. Their main function is to provide support for the neurons. They also phagocyte bacteria and cellular debris. نجي على crossing over: It is a process of gene locations exchange between identical chromosomes, non-sister chromatids. شوف حالها بين قوسين، تمام؟ إذا ضروري نذكرها. Occurs in pachytene stage at prophase 1 of first meiosis. نجي النقطة يعني الثالث اللي هو ال Cowper's glands. They are one of the accessory glands of the male reproductive system in human, also called bulbourethral glands. They secrete mucus liquid, helps the sperm to move, also helps to equalize the acidity of the liquid which the sperm get produced. بالنسبة لل chondromucin, it is a compound found inside the intercellular substance of the cartilage. It provides solidity to the cartilage and makes it resistance to pressure and tensity. هاي كنت أنساها دائما، هاي مال resistant to pressure and tensity، لكن هي كلش مهمة لأنه تعتبر الوظيفة مالته. النقطة الخامسة: prophage is a phage viral genome inserted and integrated into the circular bacterial DNA chromosome or existing as an extra chromosomal plasmid. Okay، وينها؟ هياتها. Plasmid that happens during the lysogenic cycle. وخلصت التعريف، خلينا نروح للفرع B. قايل mention the origin of the following، يريد المنشأ: ال xylem tissue، ال cytoplasmic bridge، ال cristae، ال male gametes in Polytrichum، ال periderm. نجي على أول واحد اللي هو xylem tissue. ال origin مالته rectangular meristematic cells. Cytoplasmic bridge meet and combine of conjugated parameciums from the side which mouth located. النقطة الثالثة، cristae، inner layer of mitochondria. النقطة الرابعة، male gametes in Polytrichum release from antheridia. ال periderm هذا من ال cork cambium. زين، هذا خلاص. نجي على السؤال الرابع، ال A، answer the questions. أول واحد، the explanation for mechanism of chromosome movement in anaphase. تمام، نجي نشوف ال A، spindle filaments are thought to shrink when there is ATP and they pull chromosomes towards the poles. زين، بعد النظرية الثانية، spindle fibers form a path so that chromosomes slide on these threads toward the poles. النقطة الثانية، the rules of pollen grains. هاي النقطتين. Pollen grains have two rules. First, producing male reproductive cells which fertilize the eggs with double fertilization process, and this produces the seed. النقطة الثانية، second rule is stimulating special hormones which organize the maturity process of the ovary and converting it to fruits. Okay، اذا هنا ذني اثنين. طبعا هاي كلش مهمة، هذا كلش مهم، السؤال مكرر يعني. النقطة الثالثة اللي هي compare between meristematic tissue and the ground tissue. ها، كاتب من حيث in location and function، معناها من حيث الموقع والوظيفة، يعني مو من كل شيء، فقط من حيث الموقع والوظيفة. بس خليني بس اشوف شلون مسويها. اللي وراه اللي هو convert ال glucose sugar into protein in a plant cell، ال leucoplasts. The rapid regrowth in mature leaves، منو؟ ال intercalary meristematic tissue. النقطة الرابعة هو ال blood coagulation in birds، التخثر مال الدم وين؟ بال birds، ال thrombocytes. بالنسبة للنقطة الخامسة اللي هي monthly period occurs between the day 1 to 5 of uterine cycle. هنا الجواب هو level of sexual hormones estrogen and progesterone شبي؟ Low، is low. ال C، قايل draw with labeling ال phagocytosis process، عملية ال phagocytosis، وهذه حسب الجواب النموذجي. هنا عندنا ال food، هذا ال food، okay، ال plasma membrane، شوف شلون مرسوم، يعني هاي مال ال hydrophilic وال hydrophobic end، شوف شلون راسمها واضحة. حاولت توضحها همنا برسمك. Plasma membrane كاتب عليه، هذا ال food مثل ما اتفقنا. بعدين السهم راح، صارت فجوة، صارت food vacuole، وبعد ال food بداخلها. هذا من هو؟ هذا ال phagocytosis. بالنسبة للسؤال الخامس فهو compare، يعني المقارنة. أول شي عندنا ال donor cell وال recipient cell، ال donor وال recipient، خلينا نشوف. والثانية اللي هي ال mitosis وال meiosis. وال neutrophils وال lymphocytes. انت تختار اثنين بس، هن ثلاثة، تختار اثنين بس. واكو شغلة، بامتحانات 2023 هم جابوا ثلاث مقارنات وقالوا ترك اثنين، لكن كان اكو وحدة من المقارنات متكررة مرتين، يعني هن مقارنتين وكاتبين عليها ثلاث نقاط، تمام؟ كانت وحدة منهن متكررة، فقالوا تحذفوها وتجاوبون عليهن اثنينهن، فما كان اكو ترك بالمقارنات. فضبط المقارنات زين، لان هو جايك بالوزاري، هو سؤال ثابت، okay؟ اول مقارنة هي donor cell وال recipient cell. مقارنة اول شي contains fertility factor، بينما recipient doesn't contain fertility factor. ال donor has sex pili، ال recipient has no sex pili. ال donor represents male cell، بينما ال recipient هي ال female cell. ال donor donors part of its genetic material، بينما ال recipient هي receive، من اسمها recipient، receive new genetic material. نجي على الورا اللي هو ال mitosis وال meiosis. ال mitosis 1 division، بينما ال meiosis هو 2 division. طبعا هاي ما اتذكر هي نفس المقارنة اللي موجودة بالكتاب، تمام؟ زين، ها بعد كاتب هنا، كاتب يكتفي الطالب بثلاث نقاط ولكل نقطة درجتان. زين، هي سبع نقاط، الطالب يقدر يكتب ثلاث درجات، ثلاث نقاط عفوا، ويحصل على درجة كاملة. نكمل. إذا ال mitosis هو two identical cells by each division، بينما ال meiosis four non-identical cells form by each division. ال mitosis هو genetically identical cells formed، بينما ال meiosis هو genetically different cells formed. ال mitosis number of chromosomes in both new cells is similar to mother cell، بينما ال meiosis number of chromosomes in new cells is half those in mother cell. Mitosis in somatic cells، بينما ال meiosis هو وين موجود؟ بال reproductive cells. ال mitosis اي division occurs during cell life cycle continuously، بينما ال meiosis شوكت بس يحصل؟ Division occurs after sexual maturity only، بس شوكت؟ After sexual maturity. آخر شي، this division is used for اللي هو ال mitosis division is used for growth, repair cells and asexual reproduction. ثلاث شغلات: growth, repair cells و asexual reproduction. بينما اللي هو ال meiosis شنو؟ Division is used in sexual reproduction and having new members of that species. زين، نجي على الثالث مقارنة، هي neutrophils وال lymphocytes. Neutrophils a type of granular leukocytes، ال lymphocytes هي type of non-granular leukocytes. Neutrophils has a lobulated nuclei، lymphocytes cell nucleus is not lobulated. In neutrophils, they constitute 40 to 70% of the total number of the white blood cells، بينما عندنا ال lymphocytes they constitute 20 to 45% of the total number of the white blood cells. هسه هذا كان السؤال الخامس، نروح على منو؟ السؤال الخامس فرع B. سؤال خامس فرع B: give an example of each. هنا عندنا metamorphosis process، okay، و type of cartilage، okay. خلينا نجي نشوف الحل. بالنسبة لل metamorphosis process هي ال frog larva tail disappear، وعندنا كان الثاني هي type of cartilage، نوع من أنواع ال هنا عندنا ال hyaline cartilage، يقدر الطالب يكتب hyaline cartilage، elastic cartilage، white fibrocartilage، واحد منهن ياخذ درجة كاملة. بالنسبة للنقطة الثالثة هي natural parthenocarpic fruits. عندنا إجابتين، ممكن ال grapes، ممكن ال pineapples، اثنيناتهم صحيحات. النقطة الرابعة قايلي sclerenchyma tissue cells، sclerenchyma tissue cells، ال fibers، تمام، أو ال sclereids، واحد منهن. النقطة الخامسة هو ال hermaphroditism in vertebrate animal. شوفوا هنا هن خمسة، اختار أربعة. ركزوا على الترك، يعني مرات هو شوية يعني نقول عليه شغلة بسيطة بس ترى تفرق، انه هنا خمسة، انت جاوب على أربعة، okay؟ حط ببالك يعني عندك ترك. مجال، تمام. هسه hermaphroditism in vertebrate animal، خلينا نجي نشوف الحل. بعد طالب ايش كم إجابة يقدر يكتب؟ يقدر يكتب tapeworm، some hydra، flatworm، annelids، some type of scales. يعني أي واحد منهم تختار أنت، تاخذ درجة كاملة. وصلنا للسؤال السادس، نجي قايل لي mention the function of each، يعني يريد الوظيفة. عندنا ال histamine، dictyosome، cervix، ال viral mRNA in biosynthesis stage of lytic cycle، ال Haversian canal. هم عندك ترى هنا هم خمسة، تختار أربعة. نجي أول واحد، plays an important role in contraction of smooth muscles of the pulmonary bronchioles، also contributes to the expansion of the blood capillaries in order to increase their exuding ability. هذا كان الهستامين. نجي على النقطة الثانية اللي هو ال dictyosome. ال dictyosome نشوفه، ال dictyosome شنو وظيفته؟ وظيفته هي builds cellulose and some components of cell wall. هذا من هو؟ ال dictyosome. بالنسبة للنقطة الثالثة هو ال cervix، هذا وظيفته secrete some mucous material to help sperms to move inside the uterus after fertilization. It protects the embryo from bacterial infection. اللي وراه هو ال viral mRNA in biosynthesis stage of the lytic cycle، وظيفته constructs the enzymes for degradation of DNA and mRNA of bacteria، then the cellular mechanism of bacteria produces of proteins and releases energy under the control of DNA. وبالنسبة لل Haversian canal اللي هي آخر نقطة، هذا which blood vessels and nerves has. ال B، what are these statements indicate؟ شنو تشير هاي العبارات؟ It connects the ovaries to the inner body wall in female of a frog. المسؤول عنه هو ال mesovarium. النقطة الثانية، represent gametophyte in ferns. من هو هذا؟ ال prothallus. الثالثة هي serve as protein synthesis sites in the cytoplasm of neuron cell body. المسؤول هو ال Nissl's granules، Nissl's granules. والنقطة الثالثة الرابعة، has vital role in the formation of ribosomes، هو ال nucleolus. والنقطة الخامسة، nucleus has a triple chromosomal group، ثلاثية المجموعة الكروموسومية، هي ال endosperm nucleus. ليش؟ لأن هي جاية من N زائد 2N. وآخر شي، آخر سؤال، how can we distinguish between the type of tissue that lining and covers the blood vessels؟ هنا هذا كان سؤال يعني خارج عن النمط المعتاد. إيش قايل بي؟ إنه قارن لي بين نوع النسيج اللي يغطي ويحيط، lining and covers the blood vessels. ال blood vessels واحد هو lining وواحد covers، هن اثنين، فقارن لي بيناتهم. هاي المقارنة هي lining of blood vessels، والثاني اللي هو cover blood vessels. ال lining هو simple squamous epithelial tissue، بينما ال covers blood vessels هو ال areolar connective tissue. النقطة الثانية، composed of single layer of flattened cells of simple squamous epithelial tissue. وبالنسبة للنقطة الثانية هو that has various types of connective tissue cells differentiate and all types of connective tissue fibers. وبالنسبة للنقطة الثالثة، the epithelial cells are separated by little intercellular space and almost have no intercellular substance، بينما هنا the intercellular substance is found. It occupies the space between the cells and fibers. وهذا كان السؤال يعني الوحيد شوية ما متعودين عليه، وها هي ذاكرين هنا بالدرجة، كاتبين 4 درجات للفرع ويكتفي الطالب بنقطة واحدة. خلصنا وزاريات المتميزين 2022 الدور الأول. إن شاء الله بالفيديو الجاي راح نحل الأسئلة الوزارية والمنهج العربي.